di City Mayor Bacolod and punong barangay o barangay Singkang. Attorney Sisa Distrito. Sir, good afternoon. Good afternoon sa inyo mga sir. Adlaw mo mga ba? Siling ko daw, galing kay litrato, gusto ko tani makita si mo attorney, ang video lang nga nagasumba ka. Damo na sang pinaka-top secret na ang akon stepping. Basim lang iban, masiling, ay, doon na pirdi kita sa performance sa ginapagita ni punong barangay distrito ni attorney distrito kag spokesperson sa alkalde. Abe kay kami mazumba magagi-video tamanabe. Pero sir, kining aside, kumusta sumong way man na ni bag-o siling ko basi bla kundi ka nakatulog kag pa way sinising way untat kataganay si imo because of the new nga responsibility of attorney sa distrito. Kumusta do okay man lang sir? From the very start nang klaro man kita sa aton nga pag-excar sa Mayor Albi nga ang aton nga primary responsibility, priority will always be ang barangay Singkang Airport. Kagbalo ka man kung parte naman sa pagtrabaho kag pagatubang sa media. We've been together when I was the city councilor, Action Art. Yes, sir. Kabalo man ta magatubang sa tanan nga mga pamangkot. Kag as long as we can answer and as long as we can explain, we will do that. So ano ang role sang spokesman? Ti nga ako hambal sa iya, Mayor as a punong barangay, ang relasyon naton is we are subject to your general supervisory powers under the local government code. So you can add additional functions kaamon ng mga kapitanes katuwa ng ginambala na kon sa iya kung in kaso ang akon man nga obligasyon is only to explain sa mga imo pulisiya. Correct. No, and mga laws and ordinances nga ipatuman sa city nga basi kon kulang sa pagangup ang publiko, that is the primary gid yang mangin trabaho mo attorney. That is correct. Because kung lang tawon mo la Action Art, ang trabaho, ang major source of information and the policy maker is the mayor, no? I mean the one that implements all the policies hindi sang aton sa guniang panusod. Ang problema kung ang mayor naga-presscon tapos ang mga pamantalaan, ang tanan ng mga radyo, ang mga social media, makakuha ang maka-interview sa iya. Yung mayor, sa kadamo sa iya ubra, hindi na makaubra, kasi puro na lang mag-atubang. It is also of utmost importance, which is to communicate to the public. Importanteng trabaho mo bilang mayor, importante man ang trabaho mo bilang isa ka nagahatag sang mensahe, kag naga-explicar, kag nagakomunikar sa aton mga pumuluyo. Karon paano na kay ang trabaho mo take ng requires a lot of your time. So that is the shoes that you have to fill in kung ikaw spokesperson. Kung ang mayor ng maka-explic gusto sa iyang mga statements, then the job of the spokesman is to explain, to expound, to give details sa ina nga mga pamangkutan, kag ina nga mga pronouncements nga ginahatag sa aton alkalde. So doon mo nabi ang role naton nga dira Action Art. Pero ang ako niya primary nga trabaho as bilang barangay kapitan. We will just fill in the shoes of the mayor. We will just substitute the mayor in case he is not available so far as mga gusto sa media or gusto sa aton nga mga pamantalaan nga batian ang aton mayor kung anong iya mga pahayag or explanation or reaksyon sa mga issue sa ining adlaw o sa mga polisiya nga ginimplementar sa syudad sa Bacolod. Pila na mag-amuna, may libre lang ni siya o kung ano man pro bono mo ni para kay mayor? Balan mo, duwa man na ang option mo. Either as barangay captain, as I said, you are subject to the supervisory power sa mayor. So, pwede ikaw nga maka-additional nga designation ng inaang trabaho mo. Wala na additional compensation. Pero pwede man, under the civil service rules, pwede naman ka i-hire as a consultant.
Okay, At okay. siling ko ganun siya, siling ko maka-appoint pa na magsabi consultant, allowed man mo. Under Ah, civil service rules, ang elected officials or public employees or government employees is allowed to engage into consultancy contract with the government. And there is no prohibition because there is no government, there is no employer-employee relationship between the government and the consultant. And second, hindi man na siya full-time, part-time ng ang pag-consultant. So, wala sang kinahanglan nga, I mean, wala sang violation. mhm. And with that, siling ko, pwede man. Tigin sa loob na naman, siling ko makapoy pa na at the same time, the mayor can just say, paway ka na, ako na lang da. Aha. Or I want to somebody to replace you, no? To someone else. Or ako man mismo, Mm. I could say nga si mayor medyo in conflict sa akong trabaho. Somehow maybe you can assign other persons who had a lesser job or the lesser job nga pwede maka-perform dira. So wala bala sang hindi balaya ko sa ano pa madugo nga proseso pa. Aha. Kaya it's more of a designation ang ginhatag niya sa imo. Sundog ko na lang ganin sa i-action at si mayor na lang niya ang mapasweldo sa akon. Oo, correct, correct. Husto man. Hinayaway na gini ang konflikto kay ay away niya problema kay halin niya kaya sa alkalde. That is correct. Kaya Ah. kung na naya sa konflikto. Ah. Kidding aside, that is the legal basis that we had anchored into. Kasi naman there is no violations. The designation is valid and legal. Aha. But somehow, ang ma-add-on lang guro na di sa imo is to collect information, the correct data nga pwede mo magamit sa uli if in case nga kung may mamangkot kang hindi available sa mayor, ina siya ara sa imo nga mga inputs kay kabudlay man na karon nga ang mga department heads why coordination kag ti basibla hindi amo ang mga information kapin pa configures ang ginapamangkot bala attorney. That is why ang amon working relationship is ng ayoko lang nga I will have an open line of communications with all the department heads para kung may mga pamangkot kita kag may mga data kita nga kinahanglan we can easily get the data. Aha. Si Mayor also gives us the access sa tanang nga mga informations nga magamit naton. Okay. Also the PIO, in fairness, with Ms. Secretary Carmela, is also coordinating with us with all other news releases para nga at least makasahan kag mabalaan man naton kung ano nga mga ginapagwa nga mga pronouncements ni Mayor. Aha. Ang taga Singkang Airport, kung ako yung taga Singkang, lipay ko na kay at least ikaw lapit sa mayor, amo na bala, mga tanan nga benepisyo, hindi mauling Singkang permi. At isa ina sa mga perks. Ah, Isa ina sa mga perks. At least ang imo barangay, medyo hindi ka mabudlayan, mag-tiktok kung may ara dito para sa programa kag proyekto sa imo barangay. aha. Kasi, siyempre, obdanay ka mo, pero may makakitay ka mo, makaistorya ka sa iya. Mhm. But Attorney Distrito has no plan for the city since October is kuan ba na do fast approaching kag amo na lang filings ng COC sir? Sa ako niya, filing would be on October, election would be on May by next year, bago pa lang talaga pungko kapitan, another additional job has been given. Sa ako pagtanaw, I will just concentrate and work for this designation, perform this job that has been given to us by the people sa akong barangay. Trabahoon ko niya sa insakto. If and when believe I had performed well, nangayan ko, I deserve a promotion, magpadalagan sa ibang posisyon, then I'll just cross the bridge when I get there, Action Art. Aha. Kung na, concentrate na ko sa trabaho ko ginatag sa akon, I will do my best to perform well. Then if the public believes na tumayo akong performance, then we will entertain that. Pero kung subungan simpo, medyo layo-layo pa man. Paano lang tanay, matrabaho lang tanay. Correct. Kagalong gid anay sa kainiton sang temperatura kay daw ang humidity daw perti gid ang heat index permi pagidbla. Imagine, no, siling ko gali kagaina, wala din, ako kapamati ko, no, nahulat ko sang declaration ni Mayor kung suspension of classes sa Tagapon para sa subong adlaw.
Kay ganang tao ko nga silimbuti, ilang tao ko ito, magito dinit kay 32 degrees ang nakita ko nga, Correct. nga forecast. Pero kagina, isang din ko nga ara ko sa mga susulod, ara ko sa opisina, ara ka sa sa mga may mga atop para pero still kabalhas ka kay Correct. hindi grabe ang humidity. Oo. Tataba sang temperature lang, also the humidity. Aha. Kainit action art. That is Aha. why may mga iba na mga eskwelahan kagaina nga nagdeklara ng suspension of classes, which I believe decision sa aton mga eskwelahan. Aha. That is why I'm waiting for tomorrow, kung ano ang desisyon ni Mayor para sa aton. Kaupo. Rest assured na we will inform the public kung ano yung announcements. Kagabay pa tani kung may ara man si Mayor announcement, matigayon ina sini mismo nga gabi so that the parents hindi na magala kabugtaw aga pabuwas bla kag paimuson ang kabataan, attorney. I totally agree. Aha. Alam mo kung bisa ako wala bots na kung ang announcement mo late na nakalakat na. Ang mga kabataan nagakinadto na sa mga computeran, sa mga malls, Correct. diba? Tapos makabalon pa, pinagastuhan pang ginikanan. So, I think it is one way na pinakarayo, the decision to suspend classes should be done earlier. Yes, sir. Hopefully, But we will inform them. Yes. Please, kung may ara man mga update kang magkakakuha kay Mayor, feel free, attorney, to give us an update so that we can inform our listeners and viewers diri sa Action Radio Bacolod. Salamat kita, attorney, for the time. God bless kag halonggid. Salamat, mayong hapon. Action Reports, Afternoon Edition. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasigo. Apisar nga wala